Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo para pemirsa setia dari Ramuan Herbal dimanapun Anda berada. Selamat datang dan selamat bergabung kembali di channel kami. Saya hadir kembali di hadapan Anda seperti biasa akan berbagi sedikit tips yang sangatlah menarik dan tentunya bermanfaat seputar dunia kesehatan herbal. Dan tak lupa pula saya ucapkan banyak terima kasih bagi para pemirsa semua yang telah meluangkan waktu menyimak video ini. Simaklah video ini sampai selesai agar Anda tidak salah persepsi tentang apa isi video ini. Nah, para pemirsa semua, pada video ini saya akan berbagi tips tentang bagaimana cara agar punya istri Anda, maksud saya lendir punya istri Anda keluar berkali-kali hingga sampai bersih saat mengalami batuk berdahak, di mana cara ini adalah cara yang sangat alami, mudah dipraktikkan, bahannya pun tidak sulit untuk Anda dapatkan. Karena bahan yang kita gunakan ialah menggunakan salah satu bunga yang ada di sekitar kita. Bunga tersebut yang seperti nampak di hadapan Anda ini adalah bunga dari belimbing buluh. Bagaimana cara mengkonsumsi atau menggunakan bunga dari belimbing buluh ini untuk mengeluarkan lendir? Simaklah video ini sampai selesai. Namun sebelum kita ke caranya, bagi Anda para pemirsa yang belum berlangganan channel kami, Anda bisa berlangganan terlebih dahulu dengan cara menekan tombol subscribe di bawah video ini dan tekan pula tombol loncengnya agar Anda tidak ketinggalan jika ada video terupdate dari channel kami tentang dunia kesehatan herbal. Baik pemirsa, terima kasih, kita lanjut ke caranya. Yang pertama, Anda persiapkan terlebih dahulu bunga dari belimbing buluh ini. Anda ambil satu genggam seperti ini ya para pemirsa. Kemudian Anda cuci bersih sampai benar-benar bersih. Setelah itu potong menjadi bagian-bagian kecil. Setelah dipotong menjadi bagian-bagian kecil, Anda masukkan ke dalam gelas. Nah, seperti ini ya para pemirsa. Setelah itu Anda tuangkan air hangat sesuai selera Anda. Bisa 1 gelas dan juga bisa setengah gelas saja. Setelah itu Anda diamkan selama kurang lebih 5 menit. Setelah 5 menit, Anda saring pada gelas lainnya. Setelah itu, Anda tinggal mengkonsumsinya dengan cara meminumnya. Minumlah air dari daun belimbing ini 2 kali sehari. Insya Allah, lendir istri Anda karena batuk berdahak akan keluar berkali-kali. Baik pemirsa, itulah sedikit tips yang saya dapat sampaikan pada kesempatan kali ini. Semoga tips ini bisa bermanfaat dan bisa menjadi salah satu solusi bagi Anda. Terima kasih telah menyimak video ini sampai selesai dan saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.